Ndikulandireni abale okondedwa ku lingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 20 April 2022. Okondedwa, lero lino mu usikuwu tikuyamba phunziro latsopano limene likuti kudzipha si njira yothetsera mavuto pa moyo wa munthu. Iyi ndi ndale ya Satana yomutengera munthu ku gahena mwachangu. Okondedwa, pamene vanthu akudutsa mnyengo zosiyanasiyana, pamene moyo waleka kuoneka kukoma kwake, maganizo amafika ponena kuti ndi mmene zinthu zikundichitikiramu, phindu la moyo nchiyani? Sindikuonanso chifukwa chakuti ndikhoza kukhalira ndi moyo mdziko muno. Manyazi nga nkhaninkhani, zitonzo za nkhaninkhani, moyo okuwawa, ndapanikizika. Poganiza kuti kulibenso yankho lina lingapezeke ku dziko kuno, munthu umatha kufika ponena kuti bwanji ndingomwa mankhwala ndife, bwanji ndingodzikoloweka mu mtengo ndi chingwe zithepo apa. Nkwabwino kuti ineyo ndidzipita kumene mizimu ya wanthu imakhala, kusiyana ndi kukhala mdziko lapansi. Zipongwe zimene ndazionazi zanyanya. Kuganiza kotero, okondedwa, kwa mwini wakewe kumakhala ngati kuti ukukhoza, koma pali zingapo zimene mutu umene utithandize kuzindikira kuti munthu wodziphawe, 1, ukupita kuti mzimu wako ukupita kwa ndani? Mupeza kuti mzimu wako ukupita kwa Mulungu amene adanena kuti usaphe. Ndiye kuti munthuwe ukupita ku gahena, ukupita ku chilango chosatha, ukupita kukazunzika kuposa mmene ukadakhalira mdziko lapansi. Number 2, kodi iweyo ukadzipha, ndiye kuti mavuto amene unali nawowa atha, kapena kuti anthu enanso akhale m'mavuto kamba ka iwe? Chiyerekeze ndiwe bambo wokwatira okhala ndi wana, nde wadzipha, kodi akazi ako akhale bwanji kopanda iwe? Nanga ana ako akhale bwanji? Mbiri imene adzakhala nayo moyo wawo wonse nkuti adali nawo bambo, ndipo bamboyo adasalenda ku dziko adadzipha. Andi imene imakhalanso lesson kwa anawa kuti dzikathina kudzipha ndi option iso ina yochokera mdziko muno. Wabyala chopweteka mmoyo mwa ana, andi umenewu ndiwo mzimu wa imfa ndikunenawo. Chifukwa zimene zimangokupangitsa kuti munthuwe usaonenso mwayi opezeka mdziko, usamuone Mulungu ngati thandizo, koma kuti ungochoka msanga mdziko muno ukalowa mgahena tswere. Ndipo munyengo yakuti munthu wadzipha, amene amawina ndi Satana, chifukwa ndiye kuti wakwanitsa kuupangitsa moyo wako kusimphana ndi Mulungu kwamuyaya. Okondedwa, mu usiku wa lero, mu phunziro loyamba ndakutengerani munthu amene ndi chitsanzo cha vanthu amene akumana ndi nyengo zosautsika mmoyo wake koma sadadziphe. Yobu. Okondedwa, Yobu ndiye chitsanzo cha vanthu amene adakumana ndi nyengo zosamvetsetseka koma Yobu sadadziphe. Iye adadalirabe Mulungu mpaka na kumapeto kwake. Nyengo zake zidakhalanso zabwino ndi zokoma kuposa poyambirira. Ameni. Okondedwa, tikawerenga Yobu chapter number 1, Mulungu akumunyadira Yobu, Mulungu akumudalitsa Yobu, ndipo moyo wa Yobu unali moyo wabwino. Adali ndi chuma chambiri, zimayenda. Tamvani mjerekeza kuti Mulungu simudangomudalitsa Yobu pachabechabe, iyeyo amakukondani popeza kuti inunso mudamudalitsa. Mudachotsa zimene zizi akhoza kunyozani, Mulungu kuti sizingatheke. Ndipo mphamvu zapatsidwa kwa mjabulosi kuti akayambe kulimbana ndi Yobu. Kudachitika, okondedwa, kuti Yobu adadzuka mmamawa ngati munthu olemera.
koma mmene kumakada nkuti Yobu alibe kena kalikonse. Yobu zake zonse zidatha mkamphindi. Yobu chapter number 1 ndime yake ya number 13 Bible likuti kutsika musi tsiku lina pamene ana amuna ndi ana akazi a Yobu ankachita phwando ndi kumwa vinyo mnyumba mwa mkulu wawo, wamthenga anabwera kwa Yobu ndipo anati, ng'ombe zanu zotipula ndipo abulu anu amadya pafupi pomwepo. Tsono panabwera aseba kudzadzithira nkhondo ndi kutenga zonse, apha antchito ndi lupanga, ndipo ine ndekha ndiye ndapulumuka kuti ndidzakuwuzeni. Iye akuyankhulabe, wamthenga wina anabwera nati, kunagwa mphezi ndipo yapsereza nkhosa ndi antchito anu onse, ndipo ine ndekha ndiye ndapulumuka kuti ndidzakuwuzeni. Iyeyo akuyankhulabe, wamthenga wina anabwera nati, akasidi anadzigawana magulu atatu ankhondo, ndipo anafika pa ngamira zanu ndi kuzitenga, apha antchito anu onse ndi lupanga, ndipo ine ndekha ndiye ndapulumuka kuti ndidzakuwuzeni. Iyeyo akuyankhulabe, panafikanso wamthenga wina nati, ana anu amuna ndi akazi amachita phwando ndi kumwa vinyo mnyumba ya mkulu wawo. Mwadzidzidzi chinayamba chimphepo champhamvu chochokera ku chipululu nkudzawomba nyumba mbali zonse zinayi. Nyumbayo yawagwera ndipo afa, ndipo ine ndekha ndiye ndapulumuka kuti ndidzakuwuzeni. Atamva zimenezi, Yobu anayimirira nang'amba mkanjo wake ndi kumeta tsitsi lake, kenaka anadzigwetsa pansi napembedza Mulungu nati, natuluka wamaliseche mimba ya mayi wanga, namonso m'manda ndidzalowa maliseche. Yehova ndiye anapereka, ndipo Yehova watenga, litamandike dzina la Yehova. Verse number 2, muzonsezi Yobu sanachimwe kapena kunena kuti Mulungu alakwa. Ameni. Ndimangofuna ndikuonetseni nyengo yosamvetsetseka imene munthu mdziko lapansi amatha kukumana nayo. Abusa, ine nyengo zanga zinaso tadikani kaye. Yobu anali wachuma, munthu olemera, koma okondedwa mu nthawi mkamphindi zonse zidatha, ndipo amithenga odzamuza zoyipa zimene zachitikira. Amati wina sadamaliza kuyankhula, wina akuyankhula, sadamaliza kuyankhula uyu kubwera. Mauthenga azovuta, mauthenga achisokonezo, mauthenga oyipa amangotsagana. Andi nyengo iyi ndimandikambirano inali nyengo yobalalitsa kwa Yobu. Idamutengera Yobu mafunso, ndalakwa chiyani? Chimene ndamuchimwira Mulungu nchiyani? Ndi tsoka lanji landigwera ine? Tsono ndikhale bwanji? Ndinali munthu olemera, pano pandilibe kana kalikonse, katundu wanga yese wata. Ndikukamba ndi wena pano amene mwina shopu yawo idapsa yonse, alibewo nchimodzi chonse. Ndikuyankhula pano alibe nchina chilichonse chomwe. Adali pa banja bwinobwino, okondedwa banjalo lidatha, mamuna wadachita nkhanza, dangowanyamula kapiyani kwanu wopanda kena mpoto yemwe osawapatsa. Ndikuyankhula ndi wena pano amene anali ndi shopu ya bwinobwino, anali mabizinesi abwinobwino, koma chifukwa cha nkhani ya za COVID zidatheratu zonse. Enanso mwina nkutheka ndi angongole amene adalanda china chilichonse chimene munthu anali nacho. Kale anali munthu olozeka, lero alibe china chilichonse, ndipo amachita manyazi ndi moyo wake omwe. Adaleka kuyenda, sayendanso, amachita manyazi. Anthu ankandiona kale ndikukwera galimoto, lero lino ngakhale thera lomwe ndilibe, ndine chimunthu chopanda zinthu. Andi ndimati ndikuzeni, munyengo ngati zimenezi ndi pamene tsono munthu umayamba kudziuza wekha mauthenga oyipa. Ndine munthu wopanda ntchito, ndine munthu wachabechabe. Ukangona ena akuseka pena pake, iwe umati kuti amene asekawo aseka ineyo. Chinjerekezi chimabwera nkumakuuza kuti iweyo you are useless. Maganizo amenewa ndi amene amamutengera munthu kudzipha. Maganizo amenewa ndi amene amapangitsa kuti munthu achotse moyo. Sindine woyamba. Yobu zidamuchitiraponso.
monga tawerengera. Andichopweteka ana ake wonse adafa tsiku limodzi. Adadzuka ngati bambo wa wana, koma mmene dzuwa limalowa ana ake wonse ali mitembo. Okondedwa, tandimvetsani, nchopweteka cha mtundu wanji kuti ana ayikidwe m'manda tsiku limodzi? Ndi mayi uti amene angamuone mulungu wabwino kuti ana wake wobereka yekha angapo alowe m'manda tsiku limodzi? Baibulo limati Yobu anali ndi ana amuna 7 ndi ana akazi 3. Ana amuna 7, akazi 3, 10, onse ndi kulowa m'manda tsiku limodzi, onse kumwalira. Inali nyengo ya kakasi, nyengo yosowetsa pogwira, nyengo ya nangantani. Koma Yobu sadadziphe. Ayi sadadziphe. Okondedwa, mbwina wena ali ndi maganizo odziphawa, koma nyengo yawo ndi nyengo ya Yobu zosiyana. Yawoyo nkhasako, koma ayamba kupotera chingwe kuti ineyo pazifika pa Sabata nkanta mwalira ineyo pazifika pa chinayi nkanta mwa poison ine. Tamvani, alipo anthu mdziko muno amene akudutsa mnyengo zopweteka zedi, mwinaso zoposa mmene inu mukudutsamo. Inu mukudandaula abale wanga chifukwa cha kusowa kwa njinga yanu, chifukwa cha kutha kwa banja lanu. Ena adachita ngozi, ndipo ndikuyankhula pano adadula miyendo, adadula manja, moyo udasinthelatu, koma sakudzipha. Akudalirabe pa Mulungu, moyo wawo kukhalabe mdziko zaka nkumapita, mwinaso nkumachita zinaso zikulu za mphamvu mdziko muno. Kamundimva okondedwa, ndeta ndimvani, sizikuthiratu pomwepa ayi. Yobu kudamugweranso tsoka lina ndagwera lunena kuti mpaka na thupi lake lonse lidayamba zilonda. Thupi nkuyamba kumvetsa kupweteka moyo wake. Yobu chapter number 2 ndima yake number 7 mpaka na ndima yake ya number 10. Bible likuti choncho Satana anachoka pamaso pa Yehova napita kukazunza Yobu ndi zilonda zaululu pa thupi lake lonse. Pamenepo Yobu anatenga phale ndi kumadzikanda nalo atakhala pa dzala la phulusa. Mwaiva ngani? Chuma chatha, ana atha, thupi lakhala la zilonda zokhazokha, mpaka na abwana olemera kwambiri kukapezeka kuti ali pa dzala, ali pa phulusa, akudzikanda ndi phale. Kodi Yobu amauona moyonso wabwino? Kodi Yobu amanena kuti Ambuye amukondabe? Chimene chimamulimbitsa mtima kuti adzimuonabe Mulungu wabwino nchiyani? Tsono ngati inuyo simudafika pa stage ngati imene, koma mwayamba kale kuganiza zodzipha, simudafike pa mulingo ngati woterewu, koma moyo wanu mwanena kale kuti palibe cha nzeru zimene ndikuchiona, ndine munthu wonyanyala kwambiri, musatero. Mulungu amakhalabe wabwino mnyengo ya mtundu wina uliwonse. Taonani Yobu wazunzikirati, thupi lake lonse mabala. Okondedwa, kanthu kena kopweteka ndikuti mkazi wake weni adamuyankhula mawu akuti pa verse number 9, mkazi wake anati kwa iye, kodi ukuwumirirabe kukhala wangwiro? Tukwana Mulungu kuti ufe. Wakaza kuti aya munangawo ndizedipi zabwino palibe. Chiyembekezo cha thelatu, palibenso cha nzeru, munthu sakhala chonchi awa matsoka okhaokha. Cha nzeru mungachita chimwene inuyo ingo kuona ni Mulungu muyambane nchautayo mufe basi. Mwina adankhula mawuwo momumvera chisoni kuti inu chabwino mwina mukuzunzikaku
mwina nkapera kuti mufuna muonebe ngati kuti ino ndinu abwino, yango yambana naye ni chauta akutengeni basi nkwabwino kuchoka mdziko lino kusiyana ndi kukhala ozunzira chotere. Maganizo amenewa ndi maganizo a Satana amenewa amene apangitsa anthu ambiri kuti adziphe, omaona ngati kuti nkwabwino kuchoka mdziko muno modzipha kusiyana nkudutsa munyengo yopweteka imene agwera. Maganizo amenewa ndi ndale ya mdierekezi yopangitsa kuti inuyo mukalowe mu gehena wa moto. Malingaliro oyipa amene adaonekeranso mwa mkazi wa Yobu. Ndikukamba ndi wena pano amene timaganizo leleti tamba kuafikira moyo mwawo, akumaona kuti ineyo nkwabwino kuti ndikakhale m'manda ndimwalire kusiyana nkuti nizivutika ndikongolere. Nkwabwino kuti ineyo ndimwalire kusiyana nkuti no anthu adzindiseka, anthu adziti banja lidatha, anthu adziti aonani awa zidavuta, anthu adziti akachibwezeka ukadatha. Nkwabwino ineyo ndingodzipha kusiyana nkunena kuti awa adzira makangana ni mwana wawo pa nkhani yakuti nkwabwino ndikuti ndingodzipha kusiyana nkunena kuti anthu adziti pachibale pawo osauka ndawo okha. Okondedwa, malingaliro amenewa ndi malingaliro a Satana ofuna kungokupangitsa kuti ukakhale mgahena mwachangu, ukakhale mgahena mwachangu. Tamvani kuyankha kwa Yobu. Yobu anayankha kuti ukuyankhula ngati mkazi wopusa, kodi tidzalandira zokoma zokhazo kwa Mulungu osandiaso zowawa? Muzonsezi Yobu sanachimwe pa zimene anayamuyankhula. Yobu akukakamirabe kuyanjanabe ndi Ambuye chifukwa akudziwa kuti monga Mulungu adamudalitsa dzana, ndipo ndi Mulungu yemweyi wavomereza kuti zimfikire zotere, ndipo ndi Mulungu yemweyi amene akhoza kudzasinthanso nyengo zake. Ameni. Tamvani, mdierekezi amathamanga kwambiri kuti munthu angochotsa moyo chifukwa amadziwa kuti munthu akakhala ndi moyo nyengo zake zikhoza kusinthanso. Okutsutsako zopezeka, osakumvetsetsako zopezeka, koma pamene munthu uli ndi moyo zisomo zimapeza munthu amene ndi moyo, madalitso amapeza anthu amene ndi moyo, kuboleza kumapeza munthu amene ndi moyo, kukomeredwa mtima kumachitikira munthu amene ndi moyo. Ndipo mdierekezi akamati dziphe iwe dziphe, amafuna kuti apange bloko kuzimenezi kuti zisakufikire moyo mwako, chifukwa sizifikira akufa ayi, zimafikira anthu amoyo. Moti olo zitathina bwanji mukausungabe moyo wanu, ndi pamenepo zazikulu za Ambuye zikhoza kuonekera moyo mwanu, nyengo zanu nkusintha. Mone kusadzipha ndi kuti kukonzekeretsa mtima kuti chachilendo chapamwamba chochokera kwa Ambuye chichitikenso ndi moyo wanu. Musathamange, musadye mfulumira okondedwa kuchotsa moyo wanu ayi, musamvere ndale za Satana, mukane chikanire monga mmene Yobu adakanira, chifukwa pakukhala inu ndi moyo zazikulu zodabwitsa zikhoza kuchitikanso ndi moyo wanu. Ameni. Okondedwa, asakuopseni wanthu ndi zokambakamba zawo mu nyengo zanu. Si zonse zimene adzamvetsetse za zimene zikuchitikirani. Mu nyengo ya Yobuso anzake sadamumvetsetse pa zonse. Tikadawerenga okondedwa Yobu chapter number 4 ndima yake ya number 7 kutsika musi, mwina ndiyiwerenge kuti mvetsetse. Mzake wa Yobu Elifaz akumuuza Yobu mavuto oli nawo akuganiza kwanga nkwakuti iwe udapalamula chilipo chimene udachita. Sizingatheke kuti munthu amene ngopa chauta angakudutse mnyengo yotere ayi. Akukaonjezera zopweteka kale zimene Yobu akukhala nazo. Malomo mulimbikitsa Yobu akukaonjezeranso mawu achipongwe, mawu owawa. Tamvani verse number 7 akuti ganiza bwino tsopano, kodi munthu osalakwa anaonongekapo nkale lonse? Nkuti kumene munthu wolungama mtima anaphedwa? Monga ndaonera ine, anthu amene amatipula zoyipa ndi iwo amene amadzala mavuto amakolola zomwezo. Iwo amaphedwa ndi mpweya wa Mulungu, amaonongeka ndi mpweya wa ukali wa mkwiyo wake. Akumuuza Yobu kuti inuyo mukuonongeka, mukunyeka chifukwa chakuti mwamchimwira.
mukukolola zimene inuyo mudadzala. Sakumvetsetsabe. Okondedwa, pamene mukudutsa mnyengo yopweteka, anthu adzayankhula monga mmene akuganizira chifukwa sakudziwa choonadi. So mawu amene akuyankhula asakupangitsani kuti mpakana mufike pochotsa moyo. Mumati moti aujeni angakambe zotere, moti awaso angakambe zotere, koma nkhani imene ndikutsene simene. Munthu ali nkuganiza kwake, ndipo kuganiza saletsana. Anthu akhoza kukamba pa za inu monga mmene iwo angakambire. Anthu akhoza kuchabodza monga mmene angakambire. Anthu akhoza kuweruzani monga mmene angachitire. Koma zimenezi zisakufikitseni pochotsa moyo. Ayi. Okondedwa muzonsezi, Yobu sadachotse moyo wake. Adakakamirabe kudali pa Mulungu. Iye amati akakhala chete oyankhula naye nkukhala Mulungu mwini wake. Sadachotse moyo. Ndeni mati ndikuwuzeni, phindu la kusachotsa moyo nchiyani? Yobu atakakamirabe kusachotsa moyo, zazikulu zidachitika mmoyo mwake, zimene ndizodabwitsa, zimene nzopatsa chidwi, zimene nzapaderadera. Yobu chapter number 42. Kumapetopeto kwa moyo wake umene iye sadauchotse, Yobu adakhala nsolemera. Yobu yemwe uja amene adaliwa chuma kale, chumacho chifika pakutha, kalikonse nkutha, ana nkutha, ulemu wake nkutha, anthu nkumunyoza, akazi ake enieni nkufika pomulimbikitsa kuti angomwalira achoke chifukwa phindu lake samaliona. Banja silimayenda, palibe adaona cha nzeru mwa Yobu. Yemwe uja adakhala ngati wa useless uja. Zazikulu za Mbuye zidamuchitikiranso, koma sidamuchitikira popeza sadachotse moyo, sadadziphe, adalibe ndi moyo. Okondedwa, mukausungabe moyo wanu ngakhale zidafika ponyanya bwanji, zazikulu za Mbuye kutsogoloko mudzaziona, ndipo mudzatira misonzi ino kuti Yehova ndamuona akhala Yehova. Ndipatsani chitsanzo china. Akulu ena adali ndi banja, basi banja lija akazi aja kuwanyoza, kuwathamangitsa, akazi kuyesetsa phiri likhale limodzi, ayi kuwanyoza, koma katenga dzimahule mnyumbamo, kumuza mkazi uja, iwe phikira azi zakowa. Amayi amadzuka usiku kumaphikira dzimahule zobwera ndi abambo. Kena kuwathamangitsa amayi aja osatenga kena kalikonse, mpaka na mzimayi uja adakamba kugulitsa mtedza. Zochitika ndikambaniza. Tsiku lina mkulu wina wa ndalama zake, Yehova akadalumikiza, okondedwa, sungamvetse. Mayi adasunga moyo wake, sadadziphe mzimayi. Mkazi wa bwana sadadziphe, adathamangitsidwa, adavomera nyengo. Ambuye mwavomera ndutse mwizi zikomo kuti apange survive. Adakayamba ukaoda mtedza ndi kumagulitsa mtedza. Ndiye kuti oseka adalipo, onyoza adalipo, koma mayi amene sadadziphe. Ayi. Tsiku lina munthu wa makobidi ake kuti amafuna agule mtedza, kuti amayi muli pabanja, kuti lidalipo lidatha, mumatani? Ayi, ine ndimakaoda mtedza. Chabwino, tingakambirana kupambalipa. Basi pokambira kuti ine akazi anga adamwalira, ndifuna banja, nditakuonani mtima walasa phasi, ngakakumana ndakwana kuti palibe vuto. Adapanga dongosolo labwino, nkukwatirana, nkuyamba kunjoyanso. Tsiku lina andalama aja adamunyoza anja, adamuona munthu ali pa Land Rover chimwene. Mayi moyo udasintha. Sadadziphe mzimayi. Yehova adamusungira zina kutsogolo. Zimatha kutheka zalelo zikutayika, zimatha kutheka zalelo zikusweka, zimatha kutheka zalelo zokondedwa kuomba mgolo, zimatha kutheka zalelo zikusokonekera, koma musachotse moyo wanu. Ziliko zina mdzanja la Yehova zidzakupezani. Yobu zidamupeza.
Yobu 42 ndi mayaka namba 12. Bible likuti Yehova anadalitsa Yobu pa masiku ake otsirizawa kupambana poyamba paja. Iye anali ndi nkhosa 14,000, ngamira 6,000, ng'ombe za ntchito 2,000 ndi abulu akazi 1,000. Anaberekanso ana amuna asanu ndi awiri ndi ana akazi atatu. Mwana wake wa mkazi woyamba anamutcha Yemima, wachiwiri anamutcha Kezia, wachitatu anamutcha Kereni Hapuki. M'dziko monsemo munalibe akazi okongola ngati ana a Yobu, ndipo abambo awo anawapatsa cholowa pamodzi ndi alongo awo. Zitachitika zimenezi, Yobu anakhala ndi moyo zaka 40. Iye anaona zidzukulu zake mpaka m'bado wachinayi. Potsiriza Yobu anamwalira ali nkhalamba ya zaka zochuluka kwambiri. Taonani, aukafa ndi ulemu, atasira ana ake na chuma cha mpiri. Adakati Yobu adziphe, akadaziona izi yankho lake ayi. Inunso munyengo zanu ngati mungathamange kumwa poison, mungathamange ku dziko loka ndi chingwe, mukusamphana ndi zina zabwino moyowu zimene Mulungu akadakupatsani zoposanso mwina nyengo zanuzo. Mukudziwa nthawi zina Yehova amatha kulola tidutse mnyengo zambiri kuti tidzakhalepo olimbirapo mtima anthu wena, tidzakhale ifeyo umboni oneka ndi maso. Musadziphe, nkhani yanu sidathe, ikadali mdzanja la Mulungu. Mudalireni Mulungu. Ndi pemphero langa mu usiku wa lero kuti mutamvetsa zimenezi mudziuze munyengo yanu, ngakhale nyengo yanga ikupweteka, ngakhale kuti zikuwawa, koma sindichotsa moyo, chifukwa moyowu ndiye kapito limene Mulungu aonetsere ulemerero wake pa ine. Sindidzipha. Mudzidziuza olo zitavuta bwanji, sindidzipha ine. Sindidzipha. Yobu sadadziphe, zidamuyendera. Inenso sindidzipha ndipo zidzaniyendera. Yehova ke ndiye mweyo adadalitsa Yobu, ndiye mweyo